Castor, jeu sentel. Enzaco ei tut quei aunc colligiau cun mia famiglia. Lura tajainta tia figlia o tge fetsch quai? Eu less simplamaing eir mo spindrar quella scheiss firma. Achtung, Licht und Reaktion. L'ultim rumantsch la savunda stafla. Dentant entochen ch'in film vi sco in film drovi ina massa. Ina massa glieud, ina massa glieud che lavura ensemel, che dattan tut per che las acturas ed ils acturs san brillar. Els lavuran davos las culissas, a ma nus vegnan tuts, di regissur. Moment! Rolling, set! Doc-Film, L'ultim Rumantsch, zweite Staffel, erster Take. Nochmal Fußschlag bitte. Einfach nur ganz langsam, ganz langsam, einfach ganz. Also der John ist auf dem Weg. Dann können wir gerade mit den richtigen Schauspielern die Stand-ins machen. Kannst du ihnen noch einen Molto bringen für dich? Ina sera da november, il frid, a tuts in giai entir gis en las tschommas. Mo a fin il gi anc betg. Quer sera vai per ina scena da notg da forza 15 secundas. Das Keylight noch so einen halben Meter hinterher. Kann man da noch ein bisschen schnell Blut rein tun? Ja, und jetzt mal da drauf. Anc ina vid las provas, vul dar che las isch constattan ch'ils acturs san sco semuentar. Gut, also dann gehen wir wieder auf Anfangsposition. Letzte Anpassungen vom Ton und dann gehen wir technisch durch. Achtung, technische Probe und bitte! Els, acturs e crew, en in team che s'enconuscha. Gia per l'emprima stafla digl ultim rumantsch han els tuts luvro ensemen. Ohne den Papi bist ja gar nicht! Hure Drecksarschloch! Stopp, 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 stopp! Wir kennen uns schon besser. Es ist, man kann schon fast sagen, wie ein Heimspiel. Es fühlt sich ein bisschen an wie man ist in der Schule, man hat eine lange Sommerferien gehabt und jetzt kommen wir alle wieder zusammen, erzählen von ihrem Leben und alle zusammen steigen nochmal in ein neues Abenteuer. Bitte Ruhe, Achtung, Ton! Hey, Cam. Hey, Mark. A quella è a Vali, betg pli prova, mabain ussa vegn registrò. Ohne den Papi bist ja gar nicht! Schön, Roman. Gut, super. Mega gut. Super. Aus! Die Moment, genau. Ja. Okay, jetzt habe ich noch schnell eine Kameraanmerkung. Gut, bitte auf Endposition. Dann schaust du mal ins Licht. Mintga posiziun sto constar. Ed il regissur sto ver in egl sin tut a tuts, a cunzunt sis acturs. Jetzt sind die Masken gefallen, oder? Du hast eins von Pressen bekommen. Und jetzt ist die Freundschaft ist jetzt aufgelöst damit. Also einfach das auch auskosten im Moment, genau. Gut, Achtung, Ton. Läuft. Und Kamera. Kamera läuft. Mark. Adina puspei la medema scena, a quai me per l'emprima cadragia, per l'emprima posiziun da camera. Cut und aus. Gut, dann geht John in den Maskenumbau und wir bauen um auf die Totale. Und alles, das nicht nass werden darf, bitte weg vom Set. So können wir auch gleich den Wetdown machen. Durant che la crew mida ischs e fa tut pront per filmar la medema scena, mo quella da Liensch en la totala e igl actur Marco Luca Castelli en la mascra. Das Schild ist einfach, finde ich, recht geil. Der Neonschild. Oase erotica. La Oase erotica. Ich mag es, wenn es so physisch zu und her geht. Das hilft auch, das pusht dann auch das Adrenalin und so. Und also, ja, es ist intensiv, aber es macht auch Spaß. Es ist jetzt wie eine Spielwiese. Es ist schon alles choreografiert. Wir haben eine tolle Stuntfrau, die uns da auch gecoacht hat und betreut hat. Und ja, irgendwie, es ist eigentlich lässig, im Film fiktiv dürfen mal schlägeln oder aufeinander losgehen, weil in meinem Leben kenne ich das gar nicht. Ohne den Papi bist du ja gar nichts. Hurenarschloch! Drecksack! Du Muttersohn! Ich glaube, ich habe meine Hand gebrochen. Wir machen nochmal vom Schlag. Brauchst du Wasser? Gut. Und bitte, dai. Ah, fuck! Scheiße! Ich glaube, ich habe mir die Hand gebrochen. Ja, Moment. Ist gut. Moment. Cut! Cut. Achtung, die Hälfte ist auf. Per me da vurdar tier pari sco schi Marco Luca Castelli fuss nia el limit, sco sch'el vess buca gia da giuier da esser alla fin cun sias forzas. Mo dumandar el laschi buca, perche els ston mantener l'energia dalla scena. Metter tier ils discurs, jetzt laschi. Ja, ja, gut, das Darf haben ich wir. etwas fragen? Nicht vorher der Marco Luca gesagt hat, stopp, ich mag nicht mehr. Hast du es nicht gehört oder hast du es nicht gecheckt? Ich kenne genug gut, wenn es nicht ging, würde er sagen, stopp, hören wir auf, jetzt Ja. sofort. Also weißt, er würde nichts weitermachen. Nein, wo, nein, ist gut. Nur ja. einfach, Nein, ich nur habe es sicher gehört, ich habe es sein. gehört. Aber es ist mir auch gerade aufgefallen und ich dachte, okay, was Nein, ist nein, jetzt ist Spiel gut. oder was Ich kann nur läuft? schnell Genau. fragen, weil sonst würde ich das nächste Mal dir sagen, hey, Adi, Achtung. Ja, ja, ja. Aber ist gut. Gerade auch ein bisschen verschrocken, ehrlich gesagt. Okay. Ja, Ja, ich ja, gerade schon. Kann doch mit ihm schnell reden ins Zelt? Du hast gerade schon, oder? Ja, ja. Nein, ist Ah, alles wir gut. können bitte reinbringen. Propi lavura el limit. A quai me per in per secundas film. Che vizzan alla fine l'uror a schaia. Hurenarschloch! Du verdammter Drecksack! Papi bist ja gar nichts. Ja, schon nicht deine Feine. Scheiße! Ich habe mir Hand gebrochen! Jenny, mach den Hurenwichser fertig! I siatava il gi da filmar. Suenter ina filmada strengia igl actur en la mascra Frifito. Also, che siamo di quel ch'ins vesa, quel ch'ins Ja, prevede, gut. quel è Grazie, echt, grazie. also quel è propi, non è? Grazie. Questo è creanza se. E mi tanto sarebbe più fidanza. Einfach quel budina schi sempel. Ach, che tanta glieud che dottore. Reciclau tresca. Ti stos mo aunc tagliar tier tut. Pupi ei super bien marcau. Alleine doch du. Jeu capeschel insumma buc daco che ti squetschas aunc adina tut quei. Io adina fa aschia. Vegn adina fa aschia. Sun propi memia vegls per quei plunder da starter. No vain dit print first. Ja jetzt schon, aber quella ediziun ei schon dad ier. Il plü non interessa nos social media ad ingün. No vain be 73 followers. Ed ils biars da quels enconosce jeu. Ed er el che gioia il savund redactur ha fittò per oz, ed en la mascra per taschinar davent la schminca. A tavla, a tavla. Voll. Ina buna amica da mei aveva tramess in quei post che vevan sin Insta. Allora, la mira in quei eran acturs. Allora ho annunziau. Allora ho dai in casting. Also entrando getg. Fai eu una in casting, also entrai veramente funzionau. Ma ho fa part della redacziun. Schon cool, da. Luis, ti, atras. Ti es atras. Grazie. In suenter l'oter vani tras ils mauns da Livio Soler. Espinas. Espinas per suenter. Che? Sties pinaus. Pinaus? Ready. Pront. Pront. Ja, sties pronts. Ja. Per Noam Jenal, in dils acturs principals, ei oz igl emprem gi da filmada. Ina scena han els gia filmau, mo sche il regissur ei propi cuntent gliez, sa el buca gir. Kannst hast eine Szene fetg Cagada per te. Ja, die cuntents. Ma dai, savens. Segir. Havess el gia detg tgei. Ich frag mich da, das nicht sicher. Was? Oh, betg, oder? Ti has ussa adina tuttina. Adesso mi fa un po' wuschelig. Ei va gie per far ei autentic. E lu, also per exempel, aber sch'ins è staunchels, lu fas extra che han rings da stauncladad cheu. Ni fas bu, lesses bu far els, also schon bials, aber bu adattau la rolla ni alla szena che han. Fas has lu era da far mintgaton ch'ins spalai ni lavai ni tgei adina. Bist cuntents? La Livia Soler ei mintga gi fetg datier allas acturas ed als acturs. Empau pari sco sch'ella fuss er psicologa, amitga, motivadra, tuttenina. Nus essan actualmein tuts collegals, also tuts en il medem livel. Nus ein in mega buna harmonia denter l'auter ed vein u leghers temps culs acturs e cun lez lez sind eh also so quels che nus pials che che in che fa isch ni in che ei uss producent ni aschia che nus essen tuts tuttina propi sco ina pintga famiglia. Ed ussa vai gest anavant per ella, della si lavur soda er da jassa preschainta si set. Corsin Himmelsterne! Ti has fatg bia tema a mei. Was ist mit dir? Ti has spizzau. Ti es semplamein rut en. Jeu savess clamar la polizia. Gliez era da via da level betg spizient il frei. Bi cu femmas ti? So che fas du Jogging? Hey, macht das nie mehr. Ei biro dasperas vegn filmò gest quella scena. Livia Soler sea ensemel cun la supervisura da script avant in monitur. Ina varda ch'ils acturs vesan or sco soda, l'otra ch'il dialog alla scena constat. Pintga pausa. Tuts se preparan da nov. Livia Soler controllescha frisura e mascra. Il regissur dat las davosas instrucziuns. Gut. Also, Verwirrtheit nutzen und spielen wir. Gut, dann gehen wir auf Anfang, bitte. Machst du gar nicht so fertig und dann nachher. Wenn du hinten umstecken, jetzt. Set, wir sind set, Adi, du hast das Wort. Hey, dai! Es ist einfach ein B-Roll über den Tag von der Eisbahn. Gut, darfst du auf Position? Also ina pli gronda rolla che va avant ina camera. Also va giu da play teater, va schon fatg chaussas avant la camera, aber piuttost veva betg grondas rollas, ni veva semplamein ni da o in duas zois, ni da avevi tschintg zois zois, avevo mai ina rolla principala uschè sco qua che va propi er in spannend tema per la rolla dil Corsin Salor Terras. Sieht das schlecht oder sieht das besser aus? Ich finde, es sieht gut aus. Ja? Die 6 Wochen, ja, es hat auch dort so eine energetische Kurve. Rolling, bitte Ruhe! Fabio, kannst du schnell schauen? Am Anfang ist man euphorisch, geht voll rein und dann, ja, so nach einer Woche, 3, 4, spürt man dann wirklich den Dreh, auch, es sind halt kurze Wochenende. Und dann gegen den Schluss hin hat man wieder einen Motivationsschub, weil ist ja dann bald fertig und das gibt noch einen extra Boost. Cut, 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 cut. Jetzt macht es gleich. Also, Schnitt. Ja, ich weiß. Puppe! Ich weiß auch nicht, wie viel Favorite. Jetzt. Reset, wir machen die Fabio, gleiche noch einmal. Wir wahrscheinlich ein bisschen ausdünnen, ein bisschen weniger Statisten, weil dann hat es weniger Betrieb, dafür passt nachher mit dem Schnitt. Wir hören auf, Takes machen, wenn ich zufrieden bin oder wenn wir alles drin haben. Wäre toll, wenn wir mehr Takes machen könnten, aber da fehlt uns einfach Zeit. Und das ist eine Budgetfrage. Die Zeit ist dann immer Budget. Ja. Und dann, wenn wir an einem Tag drei Motive müssen bespielen, dann muss man auch immer alles aufbauen, abbauen, dort hingehen, das kostet alles Zeit. Und ja, das Resultat ist dann halt manchmal, dass man vielleicht drei Takes macht. Und das kann vielleicht manchmal ein bisschen frustrierend sein. Ja. Jetzt tun wir gerade die Kameras einrichten für die nächste Einstellung. Enturn 20 persunas lavuran oz sil set. Mintgin cun ses agen know-how. Willst du so von hinten durch auf sie schiessen oder von vorne? Ja, schnell. Ich muss jetzt mal Also, gell, es ist halt ein Achsensprung da hinten, aber man weiß, wo man ist. Ja. Ja, dann machen wir es so. Ich würde das auch nicht unter Kunst laufen lassen. Es ist eine Fernsehserie, es ist viel Handwerk. Ich finde, das würde ich eigentlich auch so, oder wie wird das auch so benannt haben, weil wir sind alles irgendwo gelernte Handwerkerinnen und Handwerker. Und es ist auch keine Solo-Show oder irgendein Ego-Trip, wo man irgendwie dann die eigene Kunstvorstellung durchdrückt, sondern es ist auch im Dialog entstanden mit dem RTR, mit dem ganzen Team. Es ist ein Gemeinschaftswerk. Ed alla fin vai per stgaffir enzatgei sco niev per las acturas e pils acturs, ch'els san ir aint en lur rollas. Els che ein er las fatschas dalla seria. Ich hatte ein bisschen mehr Castings in der Schweiz. Und ja, gut, was sich verändert hat, ist natürlich die Aussenwahrnehmung. Ich bin angesprochen worden auf der Straße wegen der Ladina. Das ist ganz ungewohnt, so, ah, okay, hallo. Ich bin auch von Romanisch sprechend einfach so auf Romanisch angeredet worden und ich habe kein Wort verstanden. Aber so gesagt, dä, dä. So Sachen sind passiert, ja. Also in dem Sinn hat sich schon verändert. Erste Interviews gegeben in Zeitungen und so. Das habe ich gar nicht gekannt vorher. Ed allura la chosa cui rumantsch. Hey Anina, kannst du dich nicht so weit vorlehnen? Perche dalla crew san mei dus rumantsch ed er Anina Hunziker è nina rumantscha. Du kannst versuchen. Ich habe vorher probiert, es mit Romanisch zu reden. Also Smalltalk läuft. Ja. Aha, a concret. Ja, aber ja, ich kann es nicht konjugieren. Ich habe auch schon geredet, vorher als Kind, Ja. in Laax, alles verlernt. Und jetzt für die Serie wieder alles neu gelernt eigentlich. Aber so, ich habe es wie im Ohr noch, ein bisschen. Cun ün poeta en l'uraia giu er ina dunna rumantscha betg schliet. Mo insomma è quai forsa la granda sfida digl ultim rumantsch, la balla bagn Rolling! tranter tudestg e rumantsch. Ursin, ti es il meglier schurnalist ch'jeu enconuschel. Ti anflas caussas, ti sas nua encurir ed eis discrets. Mi plai qua. Quei cresce sez buc. Jeu paghel tei. Ja, aber das sollte ja nun raps. Reservas privatas, per cas urgents. E quei ei in, Per Corsin. te tota do in cas urgent. Mo perquei ch'jeu mirel buna vent. E sche gliez fuss pli sempel. Ja, ja. Ed allura ei davos gi da filmar. 33 gis hai druo per l'entira seria. Ed er oz l'entira crew concentraziun totala. Genau, heute ist unser letzter Tag. Ein spezieller Tag. Wir haben hier eine ungefähr 6-minütige Plansequenz mit einer speziellen Kamera und Technik. Ja, die Kamera ist auf der Hauptfigur, einer von diesen drei, dem Can drauf, und das gibt eine ganz spezielle Perspektive auf seine Wahrnehmung. E quai era interessant per Gian Flurin Bearth, in dils dus rumantschs dalla crew e secund assistent da camera. Tgi ha meglier lescher in secund assistent da camera? Tge sto quel far? Il secund assistent da camera, lez ei atgnamein oravontut responsabels, also il pli impurtont ei la, la clappa, che quella constat adina, ch'ins ei adina pronts. E lu eisi oravontut gidar l'emprem assistent cun tuttas caussas ch'el drova. Ma perche drovi quella clappa insomma? Pli baul ei vegniu ei quei vegniu fatg per saver far il syncen tun e maletg. Aber era per saver mussar las informaziuns dal take ni dal shot che quels che taglian han buc aschi ditg da anflar certas caussas. Cheu atgnamein mez en ina nova carta, vai fatg il check. Ins ei sut ja constant stress, pressiun da temps. A quai er la raschun chi drova tanta glieud si set. Ja, io crei quei simplamain la, la natira del, del film ni della seria fictiva ch'ins ch'ins fa quei in pli gronds teams, perquai ch'ins ei lu pli rina pli flexibels, aber er pli sperts. Mintga persuna ha lur territori specific, nua ch'i ein buns. E quei san exact sin tgei ch'i han da mirar, che la istorgia vegn raquintada ni da moda maniera che il, che il regisur e la producziun less. Also, genial. Also, es ist, ei da far in project liung ei naturalmein è è stregn, trai vid las energias, aber la fin finala lavuras cun ina crew ensemen che less tut il medem et quai durant sis jamnas ualti intensivamain ed ins crescha ensemen sco ina pintga famiglia. Ja. Ed alura el il stgierp d'ina camera, ina Snorricam pronta, ed igl actur emprova or ella. Ja, na, io, na, io sun schon leds che che dat aschia ina pausa. Sie sun schon stempels. Aber ja, cool. Ah, mega. Also Ils dus Rumantschs. Ja. Ja, ah, ich meine schon. Della crew schon. Ja. Wir gehen auf Anfang und ziehen das Rig noch ein bisschen an und dann drehen wir. Ed ussa vai liber cun filmar la perspectiva speciala, nua che la camera ei fermada vid igl actur e filmescha la fatscha. Sagen Sie, im vom Meier, Herr Solauco. Senza dret e giustia. E nus gnerons a contester que. Haben Sie einen Termin? Ich mache keine Besprechung vom Gang. Bringen Sie es Exemplar. Das entgegen, Herr Durin. Kommen Sie zu mir ins Büro. Herr Durin. Termin verpassen beim Tönen. 1700. Und IT haben dann noch wegen Also jetzt geht's dann weg. Achtung. Hast du? Aber echt geil. Aber, Aber schon, bist schon ein bisschen verschwitzt, hä? Ein bisschen. Oh. Ja, es ist ein schweißtreibender Beruf. Aber das gefällt mir noch sehr. Aber das ist so ein bisschen wie heute habe ich das jetzt auch das erste Mal gemacht. Die Dreharbeiten sind intensiv, das kann man sagen. Sehr inspirierend, aber auch, ich meine, wir arbeiten alle für den Punkt, dass wir da dürfen stehen, dass wir dürfen drehen. Das ist das, was wir wollen. Und Darum ist es trotz der strengen Zeit auch sehr eine erfüllende Zeit, weil man wirklich immer wieder Momente von Magie hat, von viel Magie, wo man vor Ort darf miterleben. Und es ist schon etwas Spezielles, wenn man mit dabei ist, wenn etwas so Spezielles entsteht. Gut, Achtung, e dai! Sis jandas si set, quei ha buì ensemel tuttas e tuts, acturas ed acturs e crew. A quei che resta, ina seria la savunda stafla di l'ultim rumantsch. Mo senza dubi er memorgias per la vita.